APHLC along klembangphu Borkang Lekthe pen pherangke amei kangni. Jangmi niphai 23 arni Langpher MAC constituency kaparlo Kongjok Athoi polling station number 52 along a General Secretary Borkang Lekthe ahin pen pherangke amei ingnipon. Lasonsi kedamtang arni APHLC amen pen alangli Bharatiya Janata Party mate thihek pen BJP atum along lakh 5 atangka cho-endet pu alam ke keklang ajoksi alangli pherangke athengno chethan nangkoklo. Lapen ke alangli APHLC along klemrappet atum aphan ta nangmanghudun nangne lapen tangka pusitame cho-en longle lapen APHLC alongle kaiketa chepangtangver nangpo puta alangli pherangke amei along jaipon. News Desk Report, Time News, Diphu. Rat ahongjai along pi apotsi van nangkok ma? Atheke kedamtang 12 April, Sar Madhuram Ronghang kedam pu alam rat atum nangkeke, la apotsi neli pini abangke lam karpipi kenangkok abangke lahenlo. Neli kopi apotsi labangso lam klarpi nangkok ma? Mate pi apotsi neli rat ahongjai along labangso a-press meet pi nangkok ma? Lake lalo, nelitum halabangso, hala Monjir Taropi LA pu alam ta chinidunde. Ta ahoklo alangli arpu pitong pitong kedone, kopi sedong done APHLC along neli ta chinine, ahokpet ke A to Z abang chinine. Sita hala dak chetong-iloklo, labangso sar abang itum aphan la narchu-iklo. La apotsi neliphan la Facebook mate net along theklonglo. Neli dak Kongjok Athoi mate Langpher constituency hoi pen 17 nong ladak purilo, ladak neli dak keklem kedamtang MAC tame neli dak agent dunlo. Puvoiphit sitame pini arni abangke neliphan ke rat abangke alam abangke padre-koklo. Dokoklo atheke lalo hedi. Halabangso la LA pu ajoine mate APHLC pen pusi nelitum ke kedamsi nelitum ke cylinder ta alam ta kali. Ahokpet alam abangke. Ta bang personally kachingki nane side tam pen chingki bang chinidun iketlo neli abangke. Lasi alangli abangke lapuson abang tok-ikdetlo, paklang-ikdetlo. Lapen neli hala sar along ta kecherap ajakong thangta pidunde, lapen neli along tame alangli tame kecherap thang ajakong ta. Lasi rat atum ta neliphan abangke nangmanghudun nangnelo, lapen neli rat aphan ta pamanghu-i. Neli keklem aphrang pen kecheng keklem kosonsi klem mon ma, non ta lasonsi neli klem pon-ikbomlo. Lasi la Karbi Anglong arat sitame la APHLC aphan, la APHLC aphansi neli ladaksi aphrang kecheng ta do, lapen pini anta neli ladaksi neli abangke do. Dothulang, lasonsi neliphan sar along pen dam pen APHLC amen pen 5 lakh atangka vandetlo puta neli charjulong. Sita hala abangke kadokave ke chethang pluplelang. Neli jongjong tong mane mane bang throk apotsi chini cholang, tame neliphan la 5 lakh tangka vandetlo pusi neliphan ke kaprek atum ke nangkarboklo. Lapen ke lason nangkarbok abangke, ahok abangke lake BJP atum ta nangkarbokbe, itum klemrappet nangrappet asongja atum si neliphan mane netum ajirpo ajirpi atumsi nangkarbok. Ta ahokpet abangke netum ke APHLC pen chojor pen, neli arpu chojor pen neli ke itum klemrappet nangrappet asongja atum si neliphan mane netum ajirpo ajirpi atumsi nangkarbok. Ta ahokpet abangke netum ke APHLC pen chojor pen, neli arpu chojor pen neli ke 5 lakh tangka van. Madhuram Lekthe ahokpet ke netum ke donlo, don nangpot netum ke hem isi pu alamsi neli ingdeng isi abang dam nangkok chot. Neli ke kelet dam mate kebhul dam ke hala henlo. Pi athe ladak lagi dam ik ente la. Laso athe abangke netum ke tirim tiram pu alam. Kali kali nanglitum hala jitu BJP office along kedam, nanglitum bang throk amonit kedam. Laso aputhak he. Rat aphan. Hala BJP Mondol office along kedam aputhak abangke je rat atum ta lalo nelitum abangke hala inut angbong nangkedo ikkok mate la adar ichijokdun abang dokok ajoine. Si netum pini netum keletlo, kebhul alam ke netum lahenlo. Lapen ke neli lapuson abangke chomot thelo, neli kachesong alongsi do-ikvet pu pusi neli kadokave aphan pini lam klarpi neli lam ke lahenlo. Tangte nanglitum parnisi la 12 April arni BJP dunjui pu alam abangke ahok kalilo. O, labangke ahok kalilo. Rat ta abang, rat ta lake chini nangji nelitum ke BJP dunvi pu nelitum ke hadak alang hem kedam ke kali ke. Sita alangtum ke kopine mata tahai. Lapuson tahai pusi hala hai media pi tahai, mane Facebook pi tahai lake rat ta chini nangji. Dak ketok pon ateng pulote Monjir Taropi, Diphu LA member lapen nanglitum jongjong bang throk ne, bang throksi ne do. Hala dak BJP apoho sitame nanglitum kachevek pon do. Laso aputhak pisi pu-i? Laso aputhak abangke lalo, neli ahin pen labangso alam klar rat aphan pachini abangke, lalo je alanglitum jongsi neli nangsan pon bor-idetlo, mate neliphan aphrang nangtoi bor-idetlo pute neli ta hala abangke dun nangkok. Bonta neli ning arlo ke kedamtang ason kopisi neli keklem ma, halaso asai si neli keklem pon thuji.